Hola. Hoy mi prima y mi otra prima, Eisa, básicamente tuvo unos squishies. Acá están. ¡Au! Ok, vean. Es algo muy secreto, no lo he abierto. Y No he visto nada. mi prima Emma le dieron un peluche de arcoíris, un Foglesh. Eso no. Espera. Sí sabían que ya tenía este. Ya sabían que tenían ese. Y el otro que también se mostraron en los videos era de Isa, pero me regalaron otro. Ese es el nuevo. ¿Y cómo se llama? Bro. Ok, vamos a empezar primero. Y hoy es mi cumple. Balabim, balabam. El cuento se acabó. Y tenemos a una Happy Birthday Girl. Adivinen quién es. Kabum. Ok, vamos a abrir primero esto. ¿Se ve mejor? No, también. Kabum. ¿Te escuché? ¿Por qué está diciendo wow? Ya, ok, es la película que está atrás de mí. Ok. Ustedes. Wow. A ver qué es. A ver qué es. Miren, es squishy. Están Oh my God. tocando la Nos van a puerta. robar. Están tocando la puerta. No, Primer fue squishy, tú lo interrupción. atrapas así. Mira. Yo no me veo. Espera. Es como. Bueno, interrupción. El primer squishy es. Ay, ¿ya me empezó? No sé. Perdón, es que estaba comiendo. El primero es este. Una patita de perro. Mira. Es un tab squishy. Miren, tiene como perlitas y una mariposita. Ok, Ben, ¿lo quieres probar? Yo le doy a ese un 8 de 10. Sí, ya sé, no sé así. Para hacer lo que lo calificamos. Squishy, veamos qué es. Ok, ahora sí lo traje porque algo me está lanzando las cosas y no sé qué sea. El siguiente es un hámster y tiene un quesito. Tiene un quesito. Esperen, entonces ya sigamos. No creo que hubiera sido nada. Ok. Miren. Creo que el universo está pasando algo. Pero vean. Es un hámster que trae un quesito. Esto lo acabo de ver. Ñam, ñam, ñam. Es un tabascushi también. ¿Puedo tocar? Vamos a caminar. Le doy un 9 de 10. Martín, ponte los tenis, hijo. Qué quesito, qué bonito. Qué bonito. Ok, pausa. Squishy. A ver, es esto. Creo que es como un niro. ¿Sí? A ver, voy a abrirlo porque no tengo nada. Ya lo abrí. ¿Ven? No sé si como lo aprieto. Una, dos, ¿sí? Miren qué cute. ¡Hey! Le doy un 10 de 10. Los amo, los amo, los amo. Miren eso. Me preguntas cómo será el gel de adentro. No, me lo voy a cortar, me lo voy a cortar. 10 de 10. Vamos con el siguiente. Vamos con el siguiente. ¡Qué
bonito. Miren, es un koala. También es un Dove Squishy. Porque creo que la caja decía Dove Squishy Fidget Toys. No sé. Pero bueno, vamos a sacar el koalita. Ok. About the carriages, sire. ¿Qué pasó, hermano? Digo que caca fea que me estaba You agarrando. find the mystery girl. Ok. Vean. Miren qué hermoso Tarbell. Mira, le doy un 10 de 10 porque está muy cute y pilla la oreja. Ok, dejen de enamorar. Con el... Ay, esperen, ya perdí. Ok, ya perdí la cuenta, pero no sé si estamos, en cuál estamos, pero es como una bolita. Con el sexto squishy. Ok, sexto escogido. Voy a abrir, esperen. Ya la acabo de abrir, no la he pintado, pero vean, se ve como muy perfecta y se siente como plástico duro. No sé, huele mucho como a plástico, no sé. A ver, lo voy a apretar ahí. Tiene como agua adentro, pero es plástico duro, entonces es como que se siente demasiado bien. Le doy un 20.000 de 10. 50.000, 100.000, 1.000.000 de 10. Está hermoso. Mi favorito. ¿Cómo? Mi favorito en mi momento. Mi favorito. ¡Mua! Sí. ¿Esto qué es? Ok, vamos con el siguiente squishy. Vamos con el séptimo squishy, según yo. Vamos. Uy, no. No, Sandra. Lisa, me tenías que dejar ir allá porque Martín me lo tenía que lanzar a mí. Ok, este es el siguiente squishy que es una patita. Me estaba pensando en... y estamos dejando el mejor squishy para el final, ¿ok? Miren esto. ¡Ay! Ay, ese. Miren, es como una patita hermosa, vean. Y es como... Le doy un 9. Siguiente. Oh. Ok, vamos con el siguiente. Bueno, el octavo y el noveno. Son dos pollitos, uno amarillo y uno blanco. Vamos a ver. Ok, no sé qué está pasando, pero... Miren el primer pollito. Muy bonito. Miren eso. El otro creo que no lo voy a abrir. Solo eso. Son mis patitos. Les doy un 10 de 10 por lo cute. Siguiente squishy. Esperen, como que siento que... Como que mi piel se está desvaneciendo aquí, ¿no? Pero creo que me voy a transportar. ¿Qué? ¿Y esta canción qué? ¿Alguien está en una boda? No sé. Bueno, siguiente squishy. En un cuarto de milla, gira levemente a la izquierda. Espera que... Vean, es un besito, lo voy a abrir. Miren, es como una gomita, huele a plástico. Los tengo que poner en mi casa. No sé, pero vean. A ver, lo voy a apretar. Es también como un hilo. Pero este está más duro. Les doy 10 de 10. Muy bien. Bueno, vamos con el siguiente, yo creo. Esperen, creo que nada me lanzó. Ay, ¿de dónde salió Al esto? nordeste por Lo voy a probar. I-410 Access Road, Northwest Loop 410. Creo que me merezco un descanso. ¿Van a pagar por el Uber? ¿Me van a pagar por este Uber? $100,000. 200 pies, usa el No. carril izquierdo para tomar la vía de acceso. Ok, ya siguiente squishy. North, Texas A ver si el 16 universo North. me lo manda. Esperen, ¿qué es esto? ¡Ah! Miren, es como un gatito blanco con poquitos azules y bigotetos. Ok, veamos. Ok, también es un Dove Squishy, pero es muy...
se ve como muy bonito. O sea, no sé cómo explicarlo. 9 de 10. ¿Cuánto te manda esa? Esperen. Oigan, creo que es la mamá del gatito, ¿no? Hola, mamá. Ok, vamos a abrir este. Se ve demasiado caro. Oye, esta tiene la carita como durita. Miren. ¿Te los es mandas, como, Andy? aquí está como durito. No sé Porque cómo. si no se tarda un día para lo que da de alta es. También es un tabascushi, huele ¿Va? raro. Le doy un... ¿Aló? ¿Puedo? No. Ah, ok. Vamos a ver. Vean, es como una fresita. ¡Qué bonito! Ah, ok. A los dos les puedo dar un 10 de 10. ¡Qué bonitos! ¡Ay! ¡Oh! Esperen, es un gumdrop. Le voy a dar un 10 de 10. Siempre lo digo. Siempre lo mejor para el final. Vamos a ver. Esperen. Ustedes van a comentar a quién se parece. Y ahora, bye chicos. Los amo. Okay. No.